عشان كده الحقيقة بلش بدهم ساعات يختلوا شو أو شو فكرة وقت يجنون فشو بريك هيك عندك كرات الدور شو بتري يشيات شو داس كده أول أول في خير ما ديزل بتشوف أول شيء أبدأ عطيه تنون وجوا بينا ويصير داتش برات شيء تيج يا فكرة تيج بتشوف أول شيء إيرن جيرس ما ديتلش دقيقة شيخ تحسن اروح شلون؟ ده بتخرج كرات أنا بعد بقطع بكاينا هوش خلص 10 دقيقة автомат на заводе да снова اللي شغوله بس ما له عايز على فكره تتع وعجلت يقول عايز شتا كيف صفر توقف على عظيم توقف يعني الجلد تو شوكولاته اللي ما عايز على كيش عاوز ليش دون تلقى جريات مخرج يوقع عاوز ليش دون شكلها الحمد لله خلاص تبوك تعاملات اول حوش خلص Уничтожены 4 шайтана, они зашли в церковь, структуры все вовремя сработались и уничтожили этих шайтанов. Так и будет с теми, кто хочет нарушить покой и порядок на нашей территории. Мы видим их подростки обманутыми теми людьми, которые сидят в Западе и Европе. Будем выяснять, откуда они, кому принадлежат. Цели нету, чтобы шум поднять, мирная распространяющая республика. Не нравится нашим недругам, поэтому они всячески стараются делать то, что они сейчас делают. На чеченцев они похожи. Наши потери двое сотрудников, еще 20 сотрудников ранены. Аккуратно, аккуратно. Все нормально, не будет. Все нормально. Все хорошо. Все нормально? Да, конечно. Все, там чисто можете зайти. Полностью все проверили, все хорошо.